saqqummersitsinera pilerpoq imatut, siunertaqaratta ukioq manna 2019-imi qalipaariaatsit assigiinngitsut saqqummersikkusullutigit. Taqqarsuusertut uannut assiligama. Qisumik kiartunga. Una saqqummersoq maani Sisimiut saqqummersoq. Taseralimmi. Aallaaveqarpoq Nuummi Kunstmuseum, Nuuk Kunstmuseum. Eqqumiitsunik saqqummersitsinninngiua. Nivi Christensen. Naapillugu aperigami saqqummersitsinnaannginnersunga. Taava akiugatta taamaaliorsinnaallugu. Taava takorusukkami suliakka. Ulloq arlaannik sianerpoq pulorniarluni. Sunaaffa ingerasigalugit Stine, suleqatini Stine Lundbjerg Hansen. Taavalu tikeraartoq Bill Gudmundsen. Tysklandiminngaanneersoq. Taava isersimatillugit qalipakkakka misissuaruppunga. Aamma naqqataateqaraluarpunga. Nerriviitaaniikkami karsit pullartut. Sisamat tallimat, tallimat. Taava takorusuleramik. Tupallattorujuugami naqitani peqartunga paasileramikku. Ujaqqanik naqitat, Sielikimik naqitat, Kanngussamik naqitat. 70 qeqqaninngaanniit 80 aallartimanernerani suliakka. Ilaa saqqummernikkuunngitsut. Taava tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Taava saqqummersitsineq piareermat. Ilulissani Kangerlussuarmi isumaqatigiissuarfigisimagaat ingerlaqqissinnaasut. Ilulissaniinnarlutik maanga tikipput. Taava massakkut suliareermat Taseralimmi saqqummersinniarlutik. Kunngi qalipaasarpoq soqutiginartunik aammalu kunngimut ilisarnartunik tassami. Aalajangersimasumik qalipaariaaseqarpoq. Taakkulu uagut assut maani aamma saqqummersikkusullutigit. Taava saqqummersitseqqammerpoq Nuuk Kunstmuseumimi aammalu Ilulissani. Taamaalilluni iluatsilluaannarlutigu aamma piareersimanerini saqqummersitassaasa taassuma saqqummersitsinerup ingerlaarneranut ilanngutiinnarluta. Taakkuaasiit napasut marluk. Kisianni massakkut ilerissortikkakkit una appaluartoq. Tungujortortut qaammatertartortut ersittussaagaluarpoq. Ina asserpara peqqutigalugu una immikkoortinniarlugit ukua. Tungujortut tuniniaqutaannartut Utaqqisarsianerma alakkarlugu uitta taakku qulaateriarlutik uinili uiataqaniuinnaraa. Erniartortoq. Itersaagama. Juumorpoq ilanngullunga itersarpara ernisuttoqarnerarlugu. Taava arfineq-marlunut taamaatikkama uanga. Aatsaat ininut iserniariartunga umiarsuarpallu kunngi umiarsuaq tikilersoq. Kisarsuanakkarami tassa pigami, pigami kunngikkut ikaanngitsut suli tunukkut toortualaarmara taanna Sofia Skei Juumoor. Pilerpara tassa piareerpit taamaaliginnilu ernertaarami. Kittanilu nakkartikkaa ernertaarlunilu tassa piareersimasoq. Kalaallisoorluni taanna Juumoor. Periarami kalerriipput aqqaluartaarpugut, qatanngutitaarpugut nukappiaq. Oqarpugut, aatsaat qatanngutitaannginnatta takujumaarparput, uagut takujumaarpara kunngikkut aallareerpat. Tassa ulloq ilarsua kunngisiorpugut, kunngisiorpugut, kunngigut pingasunut pulaarniarpoq. Sunaaffa ataataasoq qatanngutaasulluunniit ataatsip suli takunngikkaa kunngikkut nuliit takoqqaarpaa. Taava pinnguassaani tunisimavaa qalipaatit assigiinngitsut imaaliortunnguit. Tunivaat. Taava kunngi atsiuteqqusimavoq paasigamiuk suli takuneqanngitsoq ilaquttamik Frederinngoqqusimagamiuk. Anaana namminerpiaq atsiutinngilaq, kunngiup nammineq atsiuteqqusoq. Serigrafi. Qalipaat ataasiinnaq atorlugu pingasunngorlugu qalipaat qalerisitaavoq. Una angineq, naqeriarlugu una tulliani mikineq. Taava una kalaallisut ammalortumik qaammatinneqarlugu. Qalipaat akimut ersikkamik. Taava qalerialeraangat nutaarsiartortarpoq. Taanna nuannaralugu aamma suliarineqarpoq. Suleriaaseq taakku assigiinngitsut naqatseriaatsit. Minilittarnikuusakka. Taavalu tusartakkat, uku sketchinik taaneqartartut tusartaqqaakkat. Taakku aamma alutorineqartorujussuupput. Taava imaalerpoq suleriaasera qanoq sulisarnersunga inuit takusinnaalerpaat. Assut nuannarineqarpoq taanna. Taavalu uku suleriaaseq assigiinngitsut. Tusartakkat, soorlu tusartaqqaakkat ilai naqitsanngortarput, serigrafi, ilai litografi, ilai, ilai qalipaanngor. Ukiut kingulliunerusut 90 aallartilaarneraninngaanniit qalipaaneruvunga. Akrylimik qalipaaneruvunga. Taanna ingerlanneruvoq. Nivinngartuisuut. Nalunnginneqarpoq aamma, nalussanngilarsi, kunngi taalliortarpoq. Taallaalu atuarnerini aamma taakku qalipaatit isigalugillu soorlu uanga ittarpakka, kunngi taalliaasa atuarnerini. Aammalu ilutsit assigiinngitsut. Taakku kunngi qalipagai qimerlooraangakkit misigisimasarpunga, soorlu misigissutsit assigiinngitsut imaluunniit eqqarsaatit assigiinngitsut, eqqissiivilluni taakkua ilutsit qalipaatillu iluannut inissitsiterneqartartut. Taavalu imminerlutik aamma qalipakka taakkua ilusilersornerit eqqarsaatigissagaanni kompositionit, qallunaatut taallugu, aamma naleqqatigiissaaqqissaagaapput, oqimaaqatigiissaaqqissaagaapput, qalipagaq ataaseq qimerloorukku. Imatut misiginarneq ajorpoq uunga uilerpoq imaluunniit uunga anillalerpoq imaluunniit tassami taamatut soorlu misiginarneq ajorput suna tamarmi oqimaaqatigiissaagaasumik suliaasarami. Tassa imaappoq, immaqa eqqarsarsinnaagaluarpugut, kinaluunniit taamatut iliorsinnaavoq. Kisianni taamaannginnami inuk kinaagaluaruilluunniit namminneq qalipakkat oqimaaqatigiissartarpat taannalu tassa uani kunngip pigilluinnaqqissaarpai taanna piginnaasaqarneq taamatut tassami. 1972-imi Aasianni ilinniartitsisunngorpunga. Taavalu tassani atuartama ilagaat Frederik inuusussaruttortoq. Taamanikkut eqqaamavara atuaqatiminit angajulliulaarpoq. Taavalu atuartitsissutigisama ilagivaat titartaaneq tassami eqqumiitsuliornermut tunngasut tassani atuarfimmi ingerlallugit. Taava malugaara tassami aallaqqaataani malugereerpara Frederik soqutiginnittuusoq eqqumiitsuliornermut aammalu piginnaaneqarfigigaa. Puiorneq ajorakku una oqaaserisaa naapeqqaarnerisa ilaatigut oqarnittut atuartuusoq naapikkakku aperaara: Frederik, illit sunngussamaarpit? Taava ileqqoruummi taanna aperineq. Taava qiviariarlunga oqarput: Eqqumiitsuliortoq. Sunaaffami. Taqarsuusertut uannut assiligama. Qisumik kiartugaq. Qisuit pingasut, immikkoortut pingasut atorlugit. Qalipaaserlugit. Una siullermeeqqippara kiinnanniit kajorujuttoq. Taava tulliani tungujortuuneq, tungujortuuneq. Taakku ataatsimik qernertumik naqillu. Qisumik kiartugaq. Qalipakkani qalipaaseqqaarama. Soorlu imanna aallartikkumma. Non-figurativt taaneqartartut assut sulianngitsut. Suliarisalerpakka. Siullermik 75-iminngaanniit aallartikkatta. Kaffeværkstedimi. Naqitsinernut sungiusartaratta. Teknik tunniunnarlugu naqitseriasassiigi. Taava piffissarinnginnatta tusartaanissamut. Immikkut tusartaagaluarpugut ilinniartut. Kisianni piffissaqarfiginnginnatsigit teknikki ilikkarniaraanni nerisassarineq pisariaqarpoq. Taava tusarnerni Nerlussuuni tusartuullunga aallartippoq. Tusartuullunga oqarnaqatigisinniarsaralugu assilianngortinniarsaralugu. Tassannga aallartippoq non-figurativ. Ukiut marluk qaangiuttut tamakkuninnga sulisalereerlunga Danmarkiminngaanniit ilinniartitsisartoq tikippoq nerisassarinermi. Orfileriallaammi, aperiteriallaammi qanga non-figurativ qalipaasalersimanersoq, nerisassarsimanersoq. Aperisinnaagamik non-figurativ. Sunaaffa suliakka non-figurativimik taaguutillit. Uanga abstraktimik taaginnartarama. Taava quiangisorujuuara taanna. Paasilerpunga. Taava ukiut ingerlapput kanassinnaanngikkaluarpoq non-figurativimik suliaqarneq. Taamaallaat kammalaatittarpunga aamma oqimaatungernermik suliaqartoq. Atia tallunnarlu Miki Kristiansen. Tupisanni tusartaallunga qalipaasaq. Oqarfigilerpaanga. Soormi uumasunut arlaannik ilissaruit non-figurativimik taakku. Taamaallaat timmissat saneqquttut. Kisianni puisi, ila. Arlaannik peqalerpoq non-figurativimik uummaarissumik. Uummaarissutigivaat. Assaani aamma nuannarivara. Assigiinngitsut assigiinngitsut marluk. Non-figurativit taava naturalistisk ataatsimut katillugit. Taanna naqippara Københavnimi. 77-imi Kunstakademimi aasakkut tikeraartutut ilinniarama. Uku qaqortut timmiasanngui. Ilinniartitsisumik ullorsiutaasut teqeqqui. Taama taaguuteqartippara. Qalipaatit marluinnaapput. Tuiortorlu Åke. Uumassuseqartorujussuanngorpoq uku qaqortortannguit ikkuseriarlugit. Uani saqqummersitsinermi assilialiat ukiorpangaatsiarujussuarni suliarineqarsimasut saqqummersinneqarput. Kunngip eqqumiitsuliortutut ineriartornera ersarissorujussuuvoq tassani. Aammali eqqaanngitsoorsinnaanngilara siorna 2018-imi Aka Høeghip maani saqqummersitsinera. Aamma tassani ukiut taakku 70-ikkunninngaanniit maannakkumut suliarisaasut simasai saqqummersippagut. Tassanilu Kalaallit Nunaata oqaluttuassartamernga aamma ersarissumik takuneqarsinnaalluni. Ukiuni 70-ikkunni suut nunatsinni eqqartorneqarpat, 80-ikkunni sumut sanguvugut, tassami soorlu taamatut aamma eqqaaneqarsinnaapput. Taavalu eqqumiitsuliat saqqummersinneqartut immikkut aamma Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermi oqaluttuarisaanitsinni aamma pingaaruteqaqqissaarlutik. Taakkua 70-ikkunni eqqumiitsuliortutut aallartittut Grafisk Værkstedimi taamanikkut. Annertoorujussuarmik eqqumiitsulioriaatsimik allaanerusumik nunatsinnut pilersitsipput soorlu immaqa taakku siuliisigut eqqumiitsuliorneq imaannerusimavoq Kalaallit Nunaata pinngortitaata pinnissusaanik takutitsisut ilaa imaluunniit qajat soorlu qanga ileqqutoqqat piujunnaarsimasut kingumut takuteqqillugit. Taavalu uku 70-ikkunni eqqumiitsuliortut nutaat taamanikkut inuusuttuusut, ulluinnarni inuuneq eqqumiitsuliorneq atorlugu assilialiorneq atorlugu takuteriasaarpaat immaqa inuppassuarnut tupannartumik. Soorlu imerajuttuuneq imaluunniit inuiaqatigiinni ajornartorsiutaasinnaasut assigiinngitsut. Immaqaluunniit aamma soorlu namminersornerullutik oqartussaqaleriartornerani taakkua eqqumiitsuliortut aallartipput. Immaqa aamma kalaallisut kinaassuserput ilaa kinaavugut, kikkuuvugut, ileqqutoqqagut tammalersut atorluartigit ilaa soorlu tamakkua apeqqutit annertuumik taamanikkut atorneqarput. Tassa taakkua aamma kunngip saqqummersitaani takuneqarluarsinnaapput. Tuluat terianniarlugu. Imaattoq. Zinktrykiuvoq. Qalipaatit pingasut atorluinnaqitaavoq. Qalipaat uku ataatsimut naqiternerulersoq. Immikkoorput sortuluaq. Taavalu qernertut, qernertut. Terianniarlu. Immikkut naqitaapput. Taava tungujortut immikkut naqitaat. Uku kajortaat immikkut naqitaat. Ukua taarnerit qaamanerillu. Akvatintimik tanaartarpoq. Sydømmi nerisitilluni. Itinerit taarnerusarput. Ikkannerit qaamanerit. Massakkut ulluni ukiornerpiaq saqqummersitsisut Ilulissaneernermik maani tikissimasut nivinngartorpunga. Oqannaran nivinngartuusoqarpoq. Nivinngartorneq. Tassami alianartarpakka qanoq tulleriissanersoq. Taava nivinngartorpunga. Sisamanngorpat ammaanersiortussaavunga. Taava niputillunga eqqaasinnaavara ammaanermik saqqummersitap ammarnerani Jorsi Sørensen nipilersortartoq. Taava erinarsortartoq Nahumi Kreutzmann. Taava maani tikittussaapput. Appisimaalaassapput erinnianni tallimanillu. CD-mi taama saqqummiisussaagama upernariamuussoq. Tigusiffigineqarlunga tassanngaanniit tusarnaartitsigassaq. Qilanaarnaqaaq. Saqqummersitsissanngoraangama soorlu suliakka naammagilerukkit saqqummersinnaaneq amerlassusaat naammagilerukkit. Saqqummersitsiniarsinnaasumik apersuisarpunga. Nuummi saqqummersitsisarfigisagut arlaqaraluarput, arlaqarpummi. Kisianni oqarmittuni saqqummersitsivik pitsaanerpaajumik. Tassani saqqummersitsigami, saqqummersitseqqaarpiarmat iluarami. Qaamanera iluarisorujussuuvoq. Soorlu allanut saqqummersitsigaanni, saqqummersitsivissatut sanaajunngitsut illit. Qullersorluit pigaloraaniaannik iluffatsippiarneq ajorami saqqummersitaq. Soorlu anersaaqarpiarneq ajorpoq. Maani Sisimiuni siulliummi saqqummersitsereernikuuvunga. Nuannarivara maani Sisimiuni saqqummersitseq. Inuit nuannertarnermut apersuisut oqaasissaqalaarput. Taava tikilluaqqusaanngilaq Sisimiut. Misigisarpara. Taanna ujaqqamik naqitaavoq litografi misiliu. Ukua papiat peqitersinnarlugu qernersaamik tanikkakku. Taava papiat siaarsinnarlugu ujaqqamik nutsillugu. Taava ujaqqaminngaanniit pappilisimavoq. Alutorilerluni taamani misiliutitut naqikkakku. Qanittumiuna qanippallaarneq juullinngitsoq. Tasalimminngaanniit sianertoqartoq saqqummersitsisinnaannginnersunga taava akuerivunga soorunami saqqummersitsisinnaannginnersunga. Taava tassani oqaluasaarluni pisariallarakku taakku saqqummersitaq Sisimiuni, Ilulissani siunarniuk Nuumminngaanniit. Tamaanna sinnaangat imaat. Taava saqqummersoq. Taamani pilerpoq. Taanna assilialiaraa 77-imi aamma serigrafi immikkut taaguuteqartoq saligrafi. Imaappoq papilissamik asserlugu. Ila ammasut naqittarpakka papilissamik assersorlugu. Taamaattumik saligrafimik taaguuteqarpoq. Unaana imaat nuna iluani uulia. Taama takorloorlugu. Taamanikkut uuliasiorneq eqqartorneqartorujuusoq nunatsinni. Qanormi misiginartarpa soorlu taamanna avataaninngaanniit qaaqqusaariataaraangavit? Tassa suliaq akuerineqarnera tassani takusarpara. Suliakka ajorineqarata akuerineqartut. Tassa pissatsinnertarpoq. Aamma una uanga eqqarsaatigisarpara imannak nalunngilara suliat, qalipakkat, erinnat, taallat saqqummeraangata. Taava inuit Pissarsiffigisarpaat. Anersaakkut pissarsiffigisarpaat. Taavalu uanga aamma nammineq pissarsiffigisarpakka. Suliakka inuiaqatigiinni erorsaasussaagami. Qamuuna anersaakkut erorsaasussaagami. Taava saqqummersitsumma saqqummiuma nuannaarneqaraangata. Taava una imaattarpoq suliassaq pissusissamisut pivoq ilerpoq ja. Soorlu qalipagaq assiliaq sineqanngitsoq. Amigartutut ittarami. Sinileraanni allatut ituttunnguupput. Soorlu taamaattut suliaq saqqummeraanni inuillu takusaallutik takugunikku pissarsiulik taava pissusissanik ativaat. Suliaq. Oqariartuut taava tassani. Taavalu nammineq eqqarsaatit saqqummernissaat suliarinissaat ilaannikkut suligaluarluni, qalipaagaluarluni, isumaqaruttarami sussunngaanniit ila. Sumi iluaqutaasut. Tamakku eqqarsaatit takkussortarami imminut nikangailuni soqutaanngitsunik sulillugu. Taanna qaangiuttarpoq saqqummersitsinikkut. Isumaqarninngortarpoq. Sinaakkutaasa uku suliaravakka. Taavalu una uku qalipaat naqqat assigisussaagaluarput. Kisianni allanngortippara peqqussagalugu, soorlu uumassuseqarninngorpoq una qaamaneq ikkukka. Taava sinaakkutaasa taakku qalipaasernerit sartaqqaarnera. Uanga takusinnaasarput papiala una. Sarneqarpoq marlunnik, pingasunngorlugu avitaavunga. Aamma uunga. Taanna naqqarisuaannarpara nunfigootini suliaqarnini. Oqimaqatigiissinniarlugit iluaqutiga. Ukua sisamat naapittat. Ataaseq peertarpara, uani persuuvoq. Taava pingasut atorlugit. Ilaanni erserisartorisarpara, ilaanni ersippiarneq ajorpara.